Nā, ahakoa te taenga atu o ngā waka whakahē ki te tai hauāuru o Te Ika-a-Māui, e mea ana a Anadarko umanga kōhinu nui nō Texas ka haere tonu tā rātou kōwiri i te papa moana. Kei te tirohia tonutia te kaipuke o Anadarko, arā te kaipuke Noble Bob Douglas, e te Mana Tauārai o Aotearoa i tēnei wā, ā, tērā te heitara ka panonitia ētahi o ngā kaimahi o runga i taua waka. Kātahi ka tere atu ki Whāingaroa, otirā ki te wāhi o te moana, kei reira kē hoki ngā waka whakahē e ono e tatari ana. Hei tā Alan Seay, Tumu Whakahaere o Anadarko ki Aotearoa, e whakaae ana rātou kia āhei te tangata ki te whakahaere porotū, engari me whakaae hoki te tangata kia mahi tonu te umanga i tāna mahi. Ko te māharahara kei whakatītaha te hunga whakahē i te mahi a Anadarko me te aha e hia miriona tāra ia rā te utu e haere ana i te kāwanatanga ki a rātou, arā, ki a Anadarko.